Okay, fangt dee nu fuaz doa aun? Soo. Somewhere blift dee wada een bät henjen, soo mau soo. Deit dee noch goot? Okay, nu jo, nu sajcht hee. Jo, een bät Internet bie ons Trubbel, soo. Daut woat noch schaufen. Bät Internet-Trubbel hab wie hia aul jehaut, oba daut woat noch aula schaufen, jo. Soo, mie hia to de Haunt von dee aun Internet-Trubbel jehaut met Internet, nu kjenn wie hia meist nich live gonen. Wie haben hia een Stoot jeprooft. Well nich soo rajcht schaufen. Hopefully kjrie wie daut hia noch aum Schaufen. Nu deit daut hia. Nu deit daut auf aun? Yes. Kjenn jie ons kloa hieren? Kjenn jie ons seenen? Testing, woaren hia een kjlien bät seenen, seenen wie daut. Lot ons weeten von ons Janzi Camera. Wies Dumen nopp, wan jie ons fein hieren kjennen un seenen. Yes. So, yes, testing, seenen daut aula schaufen deit. Proowen hia mea Dinja uttofinjen, weet jie, daut es waut et deit. Dan sent mea Devices aun un dan deit et een bät, soo, mie sitt, soo, mea mien Hoat jeit no Hecht, soo, du nu mott daut Hoat rajcht bumsen kjennen. So, yes. Welkom hia. Däm 14. Dach von Fausten un Bäden. Woo deit et doa en Sint Jan, sied jie aula gaunz mootich, stoakj, verwoats gonen, ooda schwak, ooda woo deit et doa? Woo deit et hia? Hia en Sint Jan een bät, woo saul ekj sajen, een bät dieslich sennen, un dee. Gaunz, gaunz okay. 100% normal. Gaunz normal, gaunz normal. Emsig uk gaunz normal. Only Gott siene Jnod. Yes, yes, Gott siene Jnod es. Dan schauft et aula, oba jo, daut es een kjlien bät bie ons, wan eena 14 Doag nich jejäten haft, dan mott eena bloos sajen, en Jesus kjenn wie aules doonen, nä? Jo, Numma eent es daut dollste to mien Oolen woaren. Oh, yes. Daut es eene Aunjewanheit, waut wie jieda Dach haben. Un dan opp eemol bloos mol opp ieescht mol nich. Jo, waut kjlien bät dicht bie dit hia en Sint Jan. Ekj weet nich. Daut woat, like, ieescht fein schaufen, oba es dit dan je een kjlien bät kloara. Jo, no, daut es soo. Weetst, wie sent, ons Kjarpa es daut soo aunjewant, oba daut es uk goot. Gott haft daut enjefieet Äten. Jo, opp eene Städ sajcht et, wan jie äten, dan dank Gott, un wan jie nich, dan dee jie uk. Jo. Oba doa rät daut nich von fausten, daut rät nich von, jie sellen nich fausten. Amen, amen. Un aula bloos eent sajen, waut wie bloos sea kloa moaken, hia von Samway jeschräwen. Alden, amen. Alden. Hey, Alden, how you doing? Good. Waut es doa? Es noch een Deel Schmolt aun, ooda es doa bloos Fleesch? Jo, welkom hia, welkom. Wie haben von wua jie sent, soo, hopefully schauft et doa. Kjenn jie ons seenen, daut Tech waut doa nu sitt un soo. Wie haben aul soo un soo jeprooft, falls et een kjlien bät schlajchte Kamera es. Woat sikj noch aunstalen. Oh jo, daut woat noch, daut woat noch. Soo, sea fein. Okay, wie doonen een kjlien bät lenja wachten hia un soo. Jo, schriew wellich nenn, von wua jie kjikjen doonen, von wua jie sent. Wie wellen hia un soo bloos wieda kjikjen, waut wie kjennen doonen, because dit es eene goode Tiet, 2024 es een goodet Joa, nä? Un jieda eena, waut nu krakjt em Läwen es, es krakjt jewält fa dise Tiet. Amen, amen. Dee du watchst, dee du horchst, du best jewält fa dise Tiet. Un wan jie jesäajent woaren derch dise Videos, waut wie emma wada en de Kjoakj haben, en live hia tus, dan doo liking, sharing, subscribing un hit de bell, soo daut jie notification kjrieen, jiedet Mol wan wie live gonen, ooda nieet uploading, daut jie daut kjrieen. Un wan wie daut soo doonen, daut, wan wie jesäajent woaren, dan woa wie aundre uk besäajnen met daut. Soo, share daut, soo daut kjennen mea Menschen de goode Norecht kjrieen. Un doano, je dolla wie daut woaren sharing, liking un subscribing, je dolla woat YouTube daut promoting. Jo. Soo, Un wan wie irjentwaut wellich sharing doonen, ons Status ooda irjentwaut, woa wie emma sure moaken, Gott sien Wuat woa wie daut ieeschte, daut es ver aules. Amen, amen. Un aul dee, waut de subscribe haben, doa sent wie soo dankboa fäa. Oba ekj sach hia daut nu, ekj weet nich, ekj sach daut kort, trigj sach ekj daut. Ekj jleew, wie noch, ekj jleew, daut sent noch meist 80 Prozent, ooda sent, weens, ekj jleew, daut sent 71 Prozent, waut doa noch nich subscribe haben, waut daut kjikjen doonen. Un soo haft eena een Dinkj to gonen, un ekj well bloos sajen, doot aule subscriben, waut wie daut Hus hia opp Wuat kjrieen. Daut es goot fa de Channel. Jo. Daut Gott sien Wuat, woo see bekaunt moakt. Jo, un daut jeit om Jesus sien Nomen, daut jeit nich om ons Nomen, daut jeit om sien Nomen, un daut woat wieda om sien Nomen gonen, bat dän Dach, waut hee ons no Hus holen woat. Jo, wan et om ons jinkj, dan wudd wie hia goanich mol sennen. Krakjt, 100 Prozent. Un dit doonen es krakjt soo groot oppjäwen aus fausten. Yes. Ah, see. Menschen, ekj Kost Tiet, kost sea väl Jelt. Jo. Kost väl. Väl John haft sikj hia down un eent bowen opp dän Kopp jejäft, wan jie wundren, wuarom de Hoa soo weinich sent, dan weet jie. Jo, weet jie, besonda soon Mensch, waut nich väl haft School jehaut, un dan stalt hee ons dit aula opp, fa some von junt wudd et veleicht soo leicht sennen. Oba fa mie es et waut Grootet aul jewast. Ekj hab sea, sea väl Stunden, sea väl Stunden hineinjespent, oba praise the Lord, daut haft jeschauft. Un wie woaren et bloos bäta moaken, nä? Amen. Soo, jo. Un vondoag bes zemorjes, mie wia hia aun daut sea wichtich, besonda vom Fausten un Bäden. Weet jie, wie gonen derch de Bibel un daut wia krakjt Matäus 10, wia et vondoag, wua wie derchgonen deeden. Un wan ekj hia läsen deed, dan docht ekj, bloos, dit pausst krakjt biem Fausten uk bie. Un dit es waut ekj hia well läsen. Ekj well hia een poa Varschen läsen. Varsch 10 bat 29 un 30. Un du woascht veleicht sajen, waut haft dit met Fausten to bedienen? Matäus 10. Jo, Matäus 10. No, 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 Markus. Markus 10, 29 un 30. Un weet jie, wan wie fausten doonen, dan jäw wie ons waut opp. Ekj weet eent von de beides, daut wie latst von räden deeden, some Dinja, wua wie motten oppjäwen, besonda doa, wua wie soo aunjebungen sent. Eent es Jelt, Markus 10, Varsch 29 un 30. Markus. Un daut näakjste es Äten un Dinja, daut waut ons hia opp Ieed fälen deit. Oba krakjt en daut Dinkj, daut mott wie noch mol oppjäwen ons, soo waut doa kaun een Säajen derchkomen, nich? Oba dit es waut et hia sajen deit. Waut mie hia wichtich es, Petrus kjeem no Jesus un fruach dän dit. Petrus säd to am: "Wie haben alles veloten un sent met die metjekomen." Un dan säd Petrus wada, hey, sajcht daut dit, Jesus sajcht, wie haben aules veloten. Ieescht wia et hia von däm, de Rikja doa un soo, un Jesus räd met dän un säd, hee saul aules Oame jäwen un waut emma daut wia. Oba nu säd Petrus, sajcht daut dit, wie haben aules veloten, waut hab wie doafäa? Waut hab wie doafäa? Un nu horcht waut hee hia sajcht, daut Jesus sajcht, Varsch 29 un 30, dit well ekj die metjäwen, wan du fausten un bäden deist. Dise Varschen, daut sajcht hee. Jesus säd: "Ekj saj junt de Woarheit. Doa es nich eena, dee Hus, ooda Brooda, ooda Sesta, ooda Mutta, ooda Voda, ooda Kjinja, ooda Lenda, om mientwellen un wäajen daut Evangelium veloten haft, dee nich aul en dit Läwen medden unja Vefoljunk 100 mol soo väl Hiesa un Breeda un Sestren un Mutta un Kjinja un Launt kjrieen woat, un en de komende Welt daut eewje Läwen." Weet jie, dit es soo interessaunt, wan wie hia kjikjen, dan es dit soo powerful, daut daut sajcht, wie woaren daut trigjkjrieen hia opp Ieed, un dan noch daut eewje Läwen. Waut rät hee hia von Hiesa, dee rät von Sestren, von Breeda, von Launt, waut emma wie woaren oppjäwen, sajcht hee, wäajen daut Evangelium, sajcht hee, daut doo jie nich vejäfs. Un nu horch mol, wan du deist fausten un bäden, wäajen waut deist du daut? Wäajen die, dan hast du daut vejäfs jedonen. Ooda du woascht een Ea kjrieen, veleicht opp Ieed. Oba wan du daut wäajen daut Evangelium deist, dan woascht du doa waut trigj von kjrieen. Waut woat daut sennen? Een Säajen. Un dien Oppjäwen kaun Gott säajnen. Doawäajen es daut, daut wie motten ons Kjarpa aus een läwendjet Opfa hanjäwen, daut wie kjennen verwoats gonen. Un daut es soo, soo powerful. Mie wia et soo powerful, nich? Waut kaust du doa sajen? Soo kloa, Jesus sajcht daut, daut es wäajen daut Evangelium soo. Daut jeit hia vondoag uk om, daut wie lieren om jäwen, oba doa sent een Deel Sorten von jäwen, wua de Bibel von rät. Un dit jäwen es om daut Evangelium soo. 100 Prozent. Un daut Evangelium soo es vesproaken, een 100-fold. Jo. Daut es nich 100 mol. Daut es een fold. Toop jefolt. Emma wada äwalajen, folding, folding. Wow. Un daut mott voll dee. Soo, wan wie wudden 21 Doag nich äten, waut doo wie jeweenlich vea Moltieden een Dach äten, nich? Daut, soo daut nich 100 voll trigj kjrieen. 100 voll trigj kjrieen. Dan woa wie mau reed sennen fa väl Chuletas, nich? Oba no, weetst du waut dit es? Wie jäwen ons opp. Numma eent, wie wellen jesunt sennen em Jeistlichen. 100 Prozent. Wie wellen em Jeistlichen jesunt sennen. Soo, wan wie em Jeistlichen jesunt sent, dan kjenn wie kloa denkjen. Dan kjenn wie jeleit woaren vom Heiljen Jeist. Un dan woat sikj daut aula, ons utaliche, physische, financial, waut emma wie em Läwen doonen. Wie weeten daut, wie sent nich bloos Jeist. Because wan wie bloos Jeist wieren, dan wudd ons kjeen Unjascheet fälen. Oba wiels wie nich bloos Jeist sent, nu bruck wie daut Butaschte uk. Un daut hia bennen, krakjt daut Dinkj waut du jeläsen hast, daut es doa aula bennen. Daut es aula, aula doa bennen un daut es 100-folt. Soo, wie woaren daut aunnämen. Wie motten bat doa komen, daut wie daut Wuat, wie kjennen nich bloos mau sajen, daut Wuat es Woarheit. Daut es Woarheit to mie. Daut es bie mie eene Revelation bekomen, eene Openboarunk. Daut, jo, daut Wuat es Woarheit, saj wie emma. Oba daut ekj oba emma saj, daut es eene Woarheit to mie. Wow. Let it be true to you. It is true to me. It is true, but it is true to me. Wiels dan, wan wie daut ieescht opp eemol sajen, daut es, no, nu es ons Kamera no Schrutz jedreit. Jo, oba weetst du, wan wie daut ieescht opp eemol kjennen sajen, daut es, dit es ons Wuat bekomen, dit es mien Wuat bekomen, dan opp eemol haustich, dan jeft daut Läwen un daut jeft Läwen voll opp. Un daut es soo sea, sea goot, wan wie daut kjennen haben, nich? Un daut freit mie besonda, waut wie dit hia soo kjennen, besonda dit, daut de Bibel kloa to ons räden deit. Un dit Wuat hia zemorjes, ekj deed hia zemorjes, bloos ekj läs dit hia un soo. Un dan sach ekj, daut es soo kloa, daut dit Wuat es läwendich bekomen un dit es woa fa ons. Un daut woat een Unjascheet moaken, wan du un ekj daut ieescht haben aunjenomen. Wan wie daut ieescht haben aunjenomen un daut es ons bekomen. Weetst du, wie nämen daut eefach soo aun un sajen, this is mine, this is revelation. Dit, wan du somewhat hia vondoag hieren deist, du hast et noch nich ea jehieet, dan wan du daut aunnämen deist, nemm daut aun aus daut dient es. Un wan daut dient es, Sorry. Dan woat daut een Unjascheet moaken. Soo lang aus daut nich dient es, soo lang aus daut nich een Revelation es, kaust du doa sea weinich met doonen. Jo. Daut ieeschte motst du daut läsen, daut tweede es daut du motst eene Openboarunk bekomen, daut dredde es daut du motst daut nämen un doa waut met doonen. Utläwen. Utläwen. Amen. Soo, jo, waut kaust du sajen? This is so Jo, et es powerful. Sea wichtich, daut utläwen. Daut wie nich bloos, oh, nu hab ekj waut jeläst. Because soo lang aus ekj bloos waut jeläst hab, dan es een Jeschichtenbuak. Un daut mott soo werkjlich to ons bekomen, wan wie läsen, dan hia wie Jesus, wie seenen Jesus, un wie lieren däm bloos emma deepa kjanen. Because ekj säd jistren to John, säd ekj daut, ekj deed een Buak derchläsen von een Prädja von de States. Un dan, un ekj hab uk Messages uk jehieet, Bootschoften von dän. Un jiedet Mol, wan ekj daut Buak läs, ekj kaun dän kloa hieren, woo dee prädicht, ekj kaun dän siene Wieed hieren, ekj kaun dän siene Stemm hieren, ekj kaun jieda Wuat hieren, woo dee daut utdrekjen deed. Wäajen waut? Wiels ekj hab dän aul waut kjanen jelieet, ekj kjan dän siene Stemm aul. Wan ekj daut läs, kaun ekj dän hieren uk seenen. Un krakjt soo es daut met Gott sien Wuat. Wan wie woaren Jesus soo sea kjanen lieren, Heilja Jeist woat ons kjanen soo sea Jesus openboaren, daut wan wie läsen, ooda wan wie woaren bäden, wie woaren emma Jesus hieren un seenen. Un wie woaren bloos noda komen, because hee sajcht, nodat junt no mie, un dan woa ekj mie no junt nodren. Soo daut es, ekj jleew, daut es bloos krakjt waut wie wellen. Krakjt en dise Tiet von Fausten. Wie sent nu aul mol eene Wäakj, haben wie noch, bloos noch krakjt 7 Doag. Oba wie haben sure moaken, daut wie daut nich woaren noch de latste Tiet bloos jlikjjeltich sennen un aufschluaren, ooda bloos, ah, nu es daut aul nich soo wichtich. Wie woaren daut wichtich nämen en de Tiet von Bäden un Fausten, nich bloos Fausten, because mie felt sikj daut väl, daut wie leicht bloos aun Fausten nämen, enne Städ Bäden un Fausten. Ah, see, jo, no, daut es soo kloa, because sea foaken, wan wie ieescht fausten un bäden doonen, dan bekjemt daut opp eemol een starving. Een starving es Hungren. Hungren, ons hungat bloos. Weetst du waut, dit saul nich de Tiet sennen von Hungren. Dit saul eene Tiet sennen von woo wie sieekjen, dan wie sieekjen no Gott sien Jesecht, sien Aunjesecht. Un kjikjen, woo daut dachen deit, woo heilich daut es, woo rein daut es, woo powerful daut es. Daut dän siene Uagen brennen. Waut meent daut? Daut Fia, waut Jesus siene Uagen han, daut brent aules rut, waut nich saul en ons bennen sennen. Wan wie dän woaren sieekjen, weetst du waut, dan woa wie opp eemol, krakjt waut du jrod sädst, dan woa wie opp eemol dän hieren. woo dee räden deit. Dan woa wie opp eemol, wan wie läsen dan, dan woa wie opp eemol seenen, woo hee ons aunkjikjen deit. Woo kjikjt Jesus ons aun? Dee kjikjt ons aun, daut wie sellen utjereinicht sennen. Yes. Daut wie sellen soo sennen aus hee es. Hee kjikjt ons nich met rajchte Uagen aun. Hee kjikjt ons met Leew aun. Doawäajen sajcht en Openboarunk, dän siene Uagen, daut es soo brennendet Fia. Wuarom? Wäajen daut brent rut. Daut es nich Fia toom Rajchten. No, daut mott wie vestonen, daut es nich Fia vom Rajchten. Menschen moaken gaunz waut Grootet von Fia. Weetst du waut? Aus ekj halisch jesonnen wia, en Schuldjefeel, vedaumtnis läwen deed, wist nich, wäa Gott wia, waut jleew jie, docht ekj, wan ekj Fia sach? Ha. Come on. Daut wort ons Angst, wow, kjikj mol dee Fia, un dan sent see emma noch säwenmol heeta aus daut. Oba wan wie ieescht Gott siene Leew kjanen lieren, dan denkj wie nich mea, ha. Wow. Dan Jesus säd, hee kjeem en Fia aunstekjen, un waut säd hee opp aundre Städ? Hee kjeem nich toom Rechten, oba toom raden. Soo daut Fia, waut hia vondoag brent un en ons brent, un waut wie sajen fire, daut es een Fia von Utreinjen un von Leew. Daut es een Fia von ons convicting, ons äwazeijen von wäa Gott es, von wiels hee ons leeft. Wan wie voll sent von bloos von de Welt, wie seenen kjeene Leew. Wie seenen bloos Rechten, Vedaumen, un Bibelvarschen veschmieten, waut toom Vedaumen, Veachten sent. Un Jesus sajcht, ekj sie jekomen toom raden. Un wan du best jekomen toom rechten, dan best du gaunz besied daut Evangelium. Soo lot die Denkjen oppleiden met Jesus, soo daut du kaust een radendet Denkjen haben. Amen, because et sajcht en Reema 8, Varsch 1 sajcht, daut doa es kjeene Vedaumnis mea fa dee, waut en Christus Jesus sent. Un daut mott wie kloa haben. Hee haft de Vedaumnis opp sikj jenomen. Soo daut du un ekj nich doarom vedaumt sent. Hee neem de Sind opp sikj, soo daut du un ekj nich doarom Sind sent. Wie kjennen Jerajchtichkjeit sennen, wäajen hee Sind bekjeem. Halleluja. Jo, wäajen am kjenn wie daut haben. Un daut es soo sea goot. Un doawäajen es et nich mea een Jesaz fausten. Daut es een fria Wellen. Un doawäajen, wan een, jo, come on. Nu kjenn wie daut doonen. Jesus säd, soo dit sajcht hee, soo lang aus de Briegaum met hia es, dan woaren miene Jinja nich fausten. Oba wan de Briegaum wada woat wajch sennen, dan woaren dee fausten. Wuarom? Wäajen dee woaren sieekjen no sien Aunjesecht. Jo, un daut es uk krakjt, wäajen wie nich bloos Jeist sent. 100 Prozent. Wan Himmel woa wie nich fausten. Because daut es aula, waut hia ons aunjript von Sind un natieelichen Sind, von Fleesch, daut es doa nich mea. Wow. Un hia es daut, un doawäajen bruck wie ons aufsajen, doawäajen doo wie ons sacrificing, doawäajen doo wie ons, un jieda Dinkj von dee, wan ons daut nich sennen moakt, wuarom doo wie daut? Na, wiels wie hia noch enne sindliche Welt sent. Wie haben noch een Kjarpa, waut noch nich veendat es. De Kjarpa es hia noch un dee es noch nich veendat. Un nu mott wie dän loten veendren von bennen rut. Wan wie fausten doonen, dan kaun daut, waut Jeist es, rut, soo daut wie nich em Fleesch rejieren, oba em Jeist gonen, soo aus de Bibel daut sajcht. Wow. Wow, because ekj saj eemol soo, ekj saj, wan du west wausen, dan brukst du fausten. Un wan du woascht fausten, dan woascht du wausen. Powerful. Daut pausst eefach bloos too, wäajen Jesus daut jesajcht haft, woo wie sellen fausten. Väl Menschen wudden veleicht dit sajen: "No, no, no, du brukst kjeen fausten." Jesus haft jefaust. Jo, jo, hee haft jefaust un haft daut aula foadich jemoakt. Oba weetst du waut? Aul daut, waut du vondoag seenen deist, de powerful Menschen, waut du en see hast, kjrichst du, de anointed Mana un Frues, waut du vondoag gonen Dinja doonen, eent, waut dee wichtich es, daut es, daut see fausten. Lifestyle von fausten. Jo, daut es een Läwens, waut es een Lifestyle? Een Läwens Un daut es de Tiet von Läwen. Daut bekjemt ons Läwen. Daut bekjemt ons Läwen. Daut bekjemt een Poat von ons Läwen. Jentezen Franklin, ekj weet nich, aus jie dän noch mol jehorcht haben. Wie jlikjen noch mol sea von dän to horchen, oba dee haft soo väl Openboarunk von Fausten. Un latst, waut säd hee, aul 31 Joa? Waut see hauden 21 Joa jefaust aus Kjoakj, emma aunfangs Joa. Un dee haben sea väl groote Dinja aul jeseenen. Oba weetst du waut, daut mott somewhere komen en ons Läwen, daut et sajcht, wie woaren nich mea aundasch gonen, aus wie woaren daut bloos gonen doonen. Dit es een Poat von ons Läwen. Jo, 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 een Poat vom Läwen, Lifestyle. Wie woaren daut nich soo moaken, oh, dise Menschen sent meist doot jehungert. Ekj weet nich, dee haben 21 Doag nich jejäten, dee sent meist krakjt bie aum Kjäwel. No. Weetst du waut, wie haben 21 Doag veleicht nich, wie haben 21 Doag veleicht nich soone groote Chaletas jejäten. Oba wie haben 21 Doag no Gott jesocht un de Jeist woat bloos stoakja. Un wie motten daut dan weeten, wie waut daut meent, ons Läwen, wie läwen nich bloos von Broot auleen, oba von jieda Wuat, waut von Gott jekomen es. Yes. Daut ons Denkjen mott endren woat, daut wie een nieet Denkjen haben. Jo. 100 Prozent. Ons Denkjen woat soo kloa, jo? Un dan kjenn wie opp eemol kloa denkjen. Wan ekj saj, foaken soo steit, ekj jleew Missionaries, wan dee noch mol hanfoaren irjentwua, dee motten sikj lieren Äten äten, waut dee doa haben. Un waut deit daut? Daut deit äa ieejnet, waut see emma sikj han aunjewant, mott changen. Oba jo. Un soo mott wie vondoag uk, wie motten changen, daut wie nich jleewen, daut jeit ons wajch. Jo, daut es väl leichta ons selfst opptojäwen, wan wie fausten, wan wie soo een sea gooda Charakta buen, wiels ekj weet aul von Dinja, waut ekj leicht wudd jejleeft haben, ekj mott daut haben. Un opp eemol, no, ekj wudd jlikjen, oba ekj bruck nich mea. Daut wudd scheen sennen, oba no, ekj woa goot foadich doaronen. Aul dee Dinja, daut es met, wan wie fausten doonen, soo aus nu, meistens, ekj wudd een ooda twee Mol aum Dach waut Woamet drinkjen un äwens Wota drinkjen. Un ieescht wan wie shopping deeden, dan docht ekj doaraun, ons French Vanilla. Wan ekj Woamet drinkj, daut es French Vanilla. Dee wia meist aula. Jo, daut es, ekj woa toch, ekj kaun goot noch de äwaje Tiet bloos Wota drinkjen. Daut es waut daut aun ons deit, actually, wan wie daut een Läwensstil bekjemt, fausten. Daut sajcht ons selfst auf, un wie sent opp eemol väl weinja tofräd. Daut es goanich mea soo, ekj mott dit haben. Un daut es krakjt Fleescheslost. Wie sent fa ons soo voll von, oh, aules Fleescheslost, oba wie wissen, daut es kjeene Fleescheslost, oba wie, soo aus wie oppjewossen sent, oh, soo aus dee aunjetrocken sent, oh, wie Fleescheslost. Weetst du waut, mien Fleesch woat bat bedakjt sennen, daut es aules. Amen. Oba de Fleescheslost es, wie kjennen ons nich aufsajen. Dit hab ekj mie aunjewant, dit mott ekj haben, un dit woa ekj haben. Daut es väl mea Fleescheslost aus waut wie foaken jleewen. Jo, väl es Fleesch bedakjt un nich Fleescheslost. Un weetst du, Fleesch bedakjen es nich Fleescheslost. Waut Fleescheslost es, wan du die nich kaust kontrollen un wan dien Fleesch äwa dän Jeist jeit. Weetst du waut, dan es daut Fleescheslost. Waut meent Fleescheslost? Ne Lost, daut meent, daut somewhere waut dien Fleesch aunrieten deit, waut die nich sust doonen. Daut es een Dank, aus daut dan es du die met dien Äten, met diene Foatieja, met diene Hiesa, met aules waut du hast, kaun Fleescheslost sennen. Un doawäajen es et soo wichtich, daut wie sieekjen un kjikjen, waut wie en dise Tiet doonen. So, wie sent bloos gaunz excited. Wie sent nu aul, soo aus wie aul säden, wie sent 14 Doag de Lenj. Wie kjikjen forwards nich, wan wie nu 21 Doag äwa sent, dan woa wie ons dol saten. Weetst du waut, wan 21 Doag äwa es, waut ekj hab mie väajenomen, daut es dit. Wan ekj 21 Doag äwa es, dan well ekj mea gonen doonen. Ekj well mea gonen doonen. Dit es nich to ne Tiet sennen. Väle Menschen wudden soo dit sajen. Nu hab wie ne groote Kjoakj, nu sent een Deel Menschen, nu komen wie hia toop, nu sent wie hia, nu hab wie daut Jebied. Weetst du waut? Wan ne groote Kjoakj es, daut meent dan mea Oabeit. Mea Fausten. Jo, mea Fausten. Wan wie mea haben, dan meent daut, dan kjenn wie mea doonen. Oba välmols Menschen, dee wellen sikj dol saten, wan daut ieescht jrata woat, wan dee ieescht accomplished haben, waut see jleewen, waut an nu goot es. Weetst du waut? Du un ekj sellen sieekjen, soo lang aus wie opp de Ieed sent, daut wie woaren mea un jratre Openboarunk haben. Ekj jleew, en 2025 bat 2026 woat mie aul väl mea Openboarunk haben. Un waut woat daut brucken? Daut ekj mie hanjäwen doo. 100 Prozent hanjäwen es aundasch woa ekj nich mea Openboarunk kjrieen. Yes. Un wie motten ons hanjäwen. Wan wie ons hanjäwen doonen, dan woa wie mea Openboarunk kjrieen. Nich soo? Amen, 100 Prozent, because daut brukt ons aufsajen, om Gott bäta kjanen lieren. Jo. Soo lang aus wie voll von ons selfst sent, lia wie Gott nich bäta kjanen, because Gott es Jeist, un wiels Gott Jeist es, doawäajen mott wie am uk em Jeist sieekjen, em Jeist un de Woarheit aunbäden. 100 Prozent. Wie am wellen aunbäden, mau em Jeist un de Woarheit daut doonen. Un doa es et uk met bäden. Jie weeten daut sea goot. Menschen, daut eena säd mol dit, ekj jleew, wie haben Thiessen, waut ekj mott sajen, un daut jleich ekj sea, waut dee sajen. Hee säd, hee haud sikj jedocht, hee wudd de Welt jewennen, gaunz fa Jesus. Hee wudd soo dit, dee waut doa, aul dee Fule, dee waut nich schaufen wullen, dee kunnen bäden. Un dee waut schaufen wullen, dee loten sikj meist doot schaufen. Un dan haud hee sikj jedocht, dan wudd hee mol seenen, waut hee kunn doonen. Oba weetst du waut? Opp eemol wia hee jeworden, de Fule doonen nich bäden. Bäden, daut es oppjäwen. Bäden, wäa bäden deit, daut meent, daut es eena, waut doa Moot haft, om Dinja to doonen. Jo. Wan du nich Moot hast, om gonen en dien Hus besorjen, un du nich Moot hast, gonen toom buten some Dinja doonen, waut doa fält to doonen, dan hast du uk nich Moot toom bäden. Daut es bloos waut daut es. Daut jeit toop. Daut jeit toop, daut es. Wie sent Kjarpa, Seel un Jeist. Un wan wie doa sent, mott daut jieda Poat mott jesunt sennen. 100 Prozent, 100 Prozent, jo. Jo, no, daut es bloos waut daut es. So, doawäajen woa wie dit nu, dit sea, sea kloa haben. Wie doonen aules, waut sikj oppleiden. Ons schaufen, ons bäden, ons Fausten un aules waut han, daut wie nich opp eene Lien bloos to stonen komen, jleewen, jana ooda soo, mau soo aus ekj, wan dee nich bäden deit, soo dit un dit, dan es daut nich rajcht. Weetst du waut? Wie sellen daut aula saul jesunt sennen. Amen. Aules. Un wan doa waut sent, dan woat een Unjascheet moaken opp dise Welt, nä? Amen. Un doawäajen jrod ieescht es Fausten un bäden, un dan woat sikj aul aundre oppleiden. 100 Prozent. Jesus sajcht, tracht daut ieeschte no daut Rikj Gottes un äwa woat junt tokomen. Daut sent miene Varschen. Daut sent miene Varschen fa dit Joa. Wiels ekj weet daut, doa sent noch soo väl Areas, wua ekj nich Gott daut ieeschte seenen doo. Un ekj weet daut bloos, daut sent miene Varschen. Matäus 6,33. Un ekj jleew, wie sellen rein aule Varschen han. Daut sent aule Varschen sent sea wichtich. Oba some Varschen sent krakjt fa diene Jrod. Hast du een Varsch fa 2025? Hast du een Varsch, waut du wurscht sajen, dit es een Varsch, dee woat 2025 mie veendren? Amen. Un eent es Matäus 6,33. Dee woat mien Läwen woat veendren. Ekj well daut ieeschte Gott sien Rikj, no siene Jerajchtichkjeit gonen. Un daut äwaje woat aula tokomen, nä? Jo, jo, powerful. So. Gott es werkjlich un hee kaun nich läajen, so. Amen. So, krakjt, wie woaren dit hia soo jlikj aufhaken. Un wie wellen bloos noch fa junt bäden. Un bloos sajen, aul dee, waut met ons toop gonen doonen, wie woaren dit derchfieren. Dit es daut wieet. Dit es daut wieet. Wie woaren Gott sien Rikj, woat jebut woaren mank daut dietsche Volkj. Soo aus noch kjeenmol ea. Oba eemol wua hast aunjejäft, lot die nich vedaumen. Fang bloos fresch aun. That's right. Sea powerful. Ekj weet, ekj hab uk eemol, daut sent nu waut Joaren trigj, wia mie Fausten sea leicht. Because ekj jeef nich aun, dit es eene Entscheidunk, waut ekj jemoakt hab, daut wia leicht. Wie deeden väl fausten. Meist von Aunfank aun, waut wie Kjinja Gottes wieren, hab wie väl jefaust. Un daut wia leicht fausten. Un dan opp eemol wia ekj somewhere aunjeroden, haud ekj aunjejäft. What about bloos een, okay, dan woa ekj bloos een bät Chips. Ooda bloos een bät Greens, ooda een bät Salsa, something soo waut. Dan haud ekj met mie vespält. Doa wia eene Tiet, mie wia daut Fausten sea schwoa un ekj deed lang nich soo väl fausten. Un wie motten nich ons selfst veleajen. Wan du daut jedonen hast, dan doo bloos fresch oppstonen un saj: "Ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Ekj sie nich een Vespäla un mien Bloot es kjeen vespälendet Bloot, wiels ekj hab daut Bloot von Jesus." Amen. Un Jesus jeft niemols opp, un ekj woa uk nich. Come on. Un fang fresch aun. Because nich die loten doa setten un vedaumen un rechten loten, because Jesus sajcht nich, sajcht: "Ekj sie jekomen toom raden." Un doa well hee ons von raden, wan wie jefollen sent. So, un wie woaren stoakja woaren met bloos eene gaunz faste Entscheidunk moaken fresch un dan go wada wieda wajch. Nich die loten vedaumen. Vedaumnis kjemt nich von Jesus. So, daut mott wie sea kloa haben. Wan du jesindicht hast un doa kjemt eena aun un dee vedaumt die, diene Stemm von bennen, dan weetst du, von wua dee Stemm kjemt. Jesus woat emma sajen: "Komm trigj." Soo aus daut Schop, daut eent, daut wia mie vondoag zemorjes actually uk wichtich. Daut sajcht, hee sieekjt no daut eent, waut doa veloaren jinkj, doa waut doa to Sied jinkj, un dee rad daut. Wuarom? Jo. Because dee es jekomen toom sieekjen daut, waut veloaren es, daut trigj to stalen. Daut es de eensje Uasoak fa waut Jesus kjeem. De ieeschte Adam haud vespält, dee loosjeloten haud un haud jesajcht: "Mie wia et nich wichtich, ekj woa et nich doonen, soo aus Gott jesajcht haud." Daut kjeem Jesus trigjstalen. Un weetst du waut, dee steit met opne Oarms vondoag un sajcht: "Komm, ekj sie jekomen toom raden, ekj sie jekomen toom frie saten, ekj sie jekomen toom junt ut de Hal rutrieten, daut jie kjennen daut eewje Läwen haben." Weetst du waut, daut es so powerful. And I'm so glad daut wie kjennen dit toop sennen. Weetst du waut, Technology es een sea, sea groota Säajen bekomen, because wie kjennen nu met Menschen sennen, waut wie aundasch nich wudden kjennen. Un doa woa wie soo dankboa fa sennen un wieda verwoats gonen, waut Gott woat doonen. So. Un du, waut wurscht du sajen to de Menschen, waut ons hieren un sajen: "Who's Jesus?" Hä? Waut wurscht du sajen? Who is Jesus? Wie haben vondoag zemorjes Uaren bie die. What did Jesus do today for you? Waut haft hee jedonen? Dien Ea fixing? Wäa deed dien Ua fixen? Jesus? How did he do that? Like, aanschmieren and fixen. Aanschmieren un fixen. Come on. What do you say to Jesus? Thank you, Jesus, right? That's right. Dise stunt zemorjes opp met groote Uaren bie die. Sea jeroat, wie haben jebät. Un nu, jäajen Owent wort see schaft, opp eemol sajcht see: "Miene Uaren sent bäta." So, thank you, Jesus. Yeah, that's so powerful because Kjinja sent real un Video es uk doa. Oba weetst du waut? Daut Video kjenn wie nich velieren. Jo. Oba daut Rajcht von de Video kjenn wie wajchschuwen un aufsajen. 100 Prozent. Un doa sent wie sea dankboa fäa. Okay, wie woaren bäden un dan woa wie wieda bloos junt toch loten, daut jie kjennen wieda eenen scheenen Owent haben. So, jo. Dankscheen, Jesus, fa disen wundascheenen Dach, yes, yes, disen 2025. Wie danken die, Jesus, fa jieda Säajen, waut du hast hia aul rauf jeschekjt opp diene Kjoakj nopp un emma wada de wiesen deist, woo väl wieet see sent. Wie danken die bloos, Jesus. Wie danken die fa daut dietsche Volkj. Wie danken die fa jieda eena, waut dit watchen deit, waut et nu watchen deit, krakjt nu jrod, un dan noch dee uk, waut daut lota woaren watchen. Ekj bäd bloos em Nomen von Jesus een Säajen opp dee Famielje nopp. Du, waut de Gloowen hast fa diene Famielje, waut dee woaren jerat sennen. Du, waut de Gloowen hast fa miene Kjoakj, waut deepa aunfangen. Du, waut de Gloowen hast un sajchst, ekj woa 2025 veendat woaren. Weetst du waut, wie spräakjen een Säajen doaropp un wie sajen, du deist et nich vejäfs, waut du deist. Un dee waut, yes, un wan du sajchst, ekj hab nu aul dit jefaust un ekj hab veleicht noch kjeen Mol jedonen un ekj doo et, mucht de Herr die bejäajnen, soo aus noch kjeen Mol. Wan hee sajcht, dee wäa aunkloppen deit, däm woa ekj opmoaken. Un dee wäa sikj eemol opmoaken deit, dee woat hee sikj opmoaken fa. Un daut es waut ekj bloos seenen doo. Ekj saj, du moakst op, dan moakt hee sikj op, wan hee es opjewast. De eensje waut de Uasoak wia, wuarom hee nich kunn, daut wia wäajen du too wieescht. Un de Herr sajcht, ekj moak mie op un ekj woa vondoag met junt toop Owentmol haben, ekj woa junt wiesen, woo väl wieet jie sent. Halleluja. Thank you, Jesus. Wie nämen daut bloos aun un wie sajen Säajen äwa junt. Noch eent, waut wie junt wellen sajen, wan jie fausten, dan eent, hat Owentmol. Sea, sea wichtich. Daut es toom aundenkjen, wäa Jesus Christus es. Wie doonen emma jieda Morjes, wan wie bäden, dan wan wie Jebädstiet haben, ekj proow meist jieda Morjes, wan wie opp Jebädstiet sent, weetst du, bloos Owentmol haben un jiedet Mol wada trigjdenkjen, waut de Herr fa ons jedonen haft. Jo. Un doot daut. Un hat bloos wieda gootmootich forwards un wie kjikjen forwards, woo wie woaren met junt toop wieda kjennen gonen en dise Tiet. Amen. Amen. Un wan jie opp eemol hia en Mexiko aunkomen un jie weeten nich, wua ne Kjoakj to komen, komt no dän Herrn sien Hus. Jie sent sea welkom un wie wellen met junt toop bloos wieda seenen, waut de Herr haft, nä? Amen. Welkom, welkom en dän Herrn sien Hus. Jo, amen. Daut es scheen to seenen. Amen. Friedachs owes, 7:30, Sindachs morjes Klock 10 un jiedet Morjes von Mondach bat Sindach Klock 6 morjes komen wie toop un bäden. Een groota Säajen aul jewast. Fausten un bäden. Wan du woascht fausten, fang aun to fausten. Un wan du woascht fausten, dan woascht du wausen. Come on, halleluja. Jo, ekj jleich dit. Shalom. Shalom, shalom. Gottes Säajen. Wie seenen ons hia wada wieda. Em Nomen von Jesus.